Indungalang musing ke kakedaralung banadwan mo King Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, panalangin miya, bansaming beitan, at ding sablang bansa, tiyan mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ing lagyuning ipampo ning anak ampo ning banal na Espiritu. Amen. Amen. Sasalpantay ako, King Diyos, ipangmayupayang tutu, linalang king banwat yatu, at kang Yeso Kristo, ng anak ng bugto nga ginuta mo, pengagli king upaya ning banal na Espiritu, mi baiti kang Santa Mariang Birhen, linas sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mi kutkut, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo, sinubli ang mebie, pepaitas siya banwa, makaluklok wananin Diyos, igpang maypayan tutu, ibat ka rin magbalik ya naman keti, ban mukum ka rin mabiyem pong mga mate, sasalpantaya ko king banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawa daring kasalanan, king pangasublirang miding mete, at king be alanganga. Amen. Amen. Ipami at subanwa, misambaning lagyo mo, datang kay kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lub mo kay tisuli pantibanwa. Ingka kanan making aldo ibiyam kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kami karing sala mi kaya ka. Ante mo yung pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga imo kaya pa isaol kin tuksuno na ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginin Diyos sa tsukeka. Nuan ka karisablang babay at manya pa naman yung bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginin Diyos sa tsukeka. Nuan ka karisablang babay at manya pa naman yung bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginin Diyos sa tsukeka. Nuan ka karisablang babay at manya pa naman yung bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipampon king anak ampon king banal na Espiritu. Ante mo'y sa jarang ligaya, ibat ng kamumulan ngenit kapilan man manggaman kingalanangga. Ding misteryo sa kakatamong pigunaman ngeni, iyapin laring misterios king ligaya. Ing mumunang misteryo king ligaya, ing pangasubli ng may biening ginu, ibpami at subanwa, misambaning lagyo mo, datang kay kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lub mo kay tisuli pantibanwa. Ing kakanan mi king aldo ibiyam kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kami karing sala mi kaya ka. Ante mo'y pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga imo kaya pa isaol kin tuksuno na ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginin Diyos sa tsukeka. Nuan ka karisablang babay at manya pa naman yung bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginin Diyos sa tsukeka. Nuan ka karisablang babay at manya pa naman yung bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginin Diyos sa tsukeka.
Nuan ka karisablang babayat manya panamaning bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasya yung gunin Diyos at tsukeka. Nuan ka karisablang babayat manya panamaning bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasya yung gunin Diyos at tsukeka. Nuan ka karisablang babayat nuan niya panamaning bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasya yung gunin Diyos at tsukeka. Nuan ka karisablang babayat man niya panamaning bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasya yung gunin Diyos at tsukeka. Nuan ka karisablang babayat man niya panamaning bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasya yung gunin Diyos at tsukeka. Nuan ka karisablang babayat man niya panamaning bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasya yung gunin Diyos at tsukeka. Nuan ka karisablang babayat man niya panamaning bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasya yung gunin Diyos at tsukeka. Nuan ka karisablang babayat man niya panamaning bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipam, puan king anakam, puan king banalay espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit mangaman king alanangga. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. At idala mo sa pubanwari sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulo. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan Bing Jesus, ing Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. Ingkadwang misteryo ning ligaya, impamaitas na banwaning Ginoo. Igpami at ikabanwa misambanying lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng lubmo, kaya tisuli pantibanwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldoy, biya mo kaya kami kingaldo ngeni. Ampon ipatawad mo, kaya kami ring sala mi kaya ka. Antim pa matawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga yam kaya pa'y Saul, kintuksuno ni kabos king Marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka karing sablang babayat, nuan niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka karing sablang babayat, nuan niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka karing sablang babayat, nuan niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka karing sablang babayat, nuan niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka karing sablang babayat, nuan niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka karing sablang babayat, nuan niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka. Nuan ka karing sablang babayat, nuan niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ka.
Nuan ka karing sablang babayat, nuan niya panamanin bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayat, nuan niya panamanin bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayat, nuan niya panamanin bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpampon, king anak, ampon, king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligayay, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggamang king alananggo, yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king apining impyerno, at idala mo sa puligay, banwari sa blang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulo. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan Bing Jesus, ing Maya Papastol, Pakaluluwan mo kami. ing katlong misteryo, king ligaya, impamanipanim banalay Espiritu, karing Apostol at kang Maria, ipami at subanwo, misambaning lagyo mo, datang kay kaming kayarian mo, mipamintuaning loob mo ket isuli pantibanwa. Ingka kanan mi king aldo, ibiyam kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kami karing sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga imo kaya paisaul kintukso, nunay kabus mo kami kisablang marok, amen. Bapo Maria, met mo kaking grasyeng gunin Diyos at tsukeko, luwan ka karisablang babay at manya panamaning bunga ning atsan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, met mo kaking grasyeng gunin Diyos at tsukeko, luwan ka karisablang babay at manya panamaning bunga ning atsan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, met mo kaking grasyeng gunin Diyos at tsukeko, luwan ka karisablang babay at manya panamaning bunga ning atsan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, met mo kaking grasyeng gunin Diyos at tsukeko, luwan ka karisablang babay at manya panamaning bunga ning atsan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, met mo kaking grasyeng gunin Diyos at tsukeko, luwan ka karisablang babay at manya panamaning bunga ning atsan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, met mo kaking grasyeng gunin Diyos at tsukeko, luwan ka karisablang babay at manya panamaning bunga ning atsan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, met mo kaking grasyeng gunin Diyos at tsukeko, luwan ka karisablang babay at manya panamaning bunga ning atsan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, met mo kaking grasyeng gunin Diyos at tsukeko, luwan ka karisablang babay at manya panamaning bunga ning atsan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, met mo kaking grasyeng gunin Diyos at tsukeko, luwan ka karisablang babay at manya panamaning bunga ning atsan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, met mo kaking grasyeng gunin Diyos at tsukeko, luwan ka karisablang babay at manya panamaning bunga ning atsan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Ligay king ipampon king anak ampon king banalay Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanangga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mo kami king apining impyerno, at idala mo sa pubanwa ring sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulo.
Birhen de los Remedios, Sinduning Kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan Ming Jesus, Sing Maya Papastol, Pakaluluan mo kami. Ing kapata misteryo king ligayo, ing pamiuli na banwa, ding anghel kang Birhen Maria, kaladwa at katawan. Igpami at ikabanwa misambanyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng lubmo kaya tisuli, pantibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiyem mo kaya kami king aldo ngeni, amponi patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, antim pa matawad mi karing mi kasala kaya kami, mangem kaya paisawal kintuksuno ni kabus king marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayat, noon niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayat, noon niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayat, noon niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayat, noon niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayat, noon niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayat, noon niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayat, noon niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayat, noon niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayat, noon niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayat, noon niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpampon, king anakampon, king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit manggaman king alangangga. Amen. O Yesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king apining impyerno, at idala mo sa puligay banwari sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulo. Birhen de los Remedios, Sinduning Kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan Ming Jesus, Sing Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misteryo, king ligaya, impa korona na banwa ning Birhen Maria, antimong reyna ning banwa at yato. Ipami at banwa, misambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo kay tisuli pantibanwa. Ingka kanan mi king aldo, ibiyam kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kami karing sala mi kaya ka. Ante mo yung pamamatawad, mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisaul kintuksuno ni, kabus mo kami, kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginin Diyos at tsukeka,
Nuan ka karisablang babay at manya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang gunin Diyos at tsukeka. Nuan ka karisablang babay at manya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang gunin Diyos at tsukeka. Nuan ka karisablang babay at manya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang gunin Diyos at tsukeka. Nuan ka karisablang babay at manya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang gunin Diyos at tsukeka. Nuan ka karisablang babay at manya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang gunin Diyos at tsukeka. Nuan ka karisablang babay at manya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang gunin Diyos at tsukeka. Nuan ka karisablang babay at manya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang gunin Diyos at tsukeka. Nuan ka karisablang babay at manya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang gunin Diyos at tsukeka. Nuan ka karisablang babay at manya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipam, puan king anak, puan king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, ibating kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanangga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. At idala mo sa puligay banwari sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulo. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Alig Jesus, aligan ming maya papastol. Pakaluluwan mo kami. Bapo Reyna, indong mapamakalulo, biyamampon yu mo mga panaligan mi. Bapo Reyna, ikangausan mi, ikang pepalakwan ay anak ng Eva, ikang pangis na wanming malalam, daralun keng mga tatangis kay niking karinaning luwa. Ngam nawari, patulunan mi, balikdan mo kami karing matamong mapamakalulo. Ampon nung mapupos na, ing pangalako mi ketis sulit, ipakit me kay kami, Jesus, ing bunga ng masampat ning atyan mo, o malugod o mapamakalulo, o Santa Mariang Birhen na mayumo. Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos. Bami nga pa ngayon tuliran na bang nanimpengako ng Jesucristo ang ginumi. Manalangin tamo, Diyos ming malugod, ang pating bugtong mong anak, kimbien at kamatayin at pangasubli ng mebye, pepakit na kay kami nga blas ning biye alanganga. Daptan mo sapo, kimpauli ning kasantusan-tusan rosaryo ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ning kalamnanda, at lain ming akamtanim pangakura, kinguli na namang Jesucristo ang ginumi. Amen. Si Claude Tapo para king Horacio Imperata, laban king COVID-19. O mapamakalulo, ampon mapagmalasakit ay pami, aminan milaring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon biye. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi, adwan mi keka ing kambilan na tingatan mo kami, laban king COVID-19, amigdalang dakala kasakitan ke kami, at may kamate na karing dakala tao. Adwan mingeni keka, ing balikdan mo kaming mit mong lugod, at yatsat me kay kaming makaulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi,
at palusukan mo yung masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo ring tawong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit at mampat kim pangakalat na. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya kim bansa mi. Ipanalangin mi ring sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, kim pamaglingap karing masakit, e mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milaret ang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laret ang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang mayango nabi. Pagkalam mo ke kaming grasya mo kareting masakit na panahon, ban magobra kaming biyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis, at layon tayra na kami king pamagbaying loob at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. E musana pisawili nga klis mi keka king kagulangan mi, nunebagkos mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Lagyuning ipampuan king anak, ampuan king banal na Espiritu. Amen. May payabak po. Kapanyausan para karing kakasal. Kaya katamo la pong iyabe karing kaya katam panalangin, ding magsadyang tanggap kin sakramento ning matrimonyo. Mr. Adrian Sason, a manoknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. At Miss Cherry Jane Magtoto, a manoknangan kin San Roque, Davao First, makasadyang kasal kin September 24, 2022, ang maganap kin San Guillermo Paris, Bacolor, Pampanga. Nung ninuman po kaya kataming at timbalong na anumambage, o pamikatagon ang malyaring maging sumbagal king kasal daring mesang bitla. So katamo po nga gadi pabalo king kura paroko o king opisina ng parokya.
Maya payabak po, kaniting banalamisa, yabe talin kaya katang panalangin, ding kapasalamatan din balayaning maya papastol, lalong-lalo na ri Sita Sedis, Erwin Dison, Mr. and Mrs. Rodolfo Di Macali, Gloria Matic, K&K Mart, Pina Mercado Sambal, Delfina Mercado Ano Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mr. and Mrs. Renato David, Remio Soto, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Eduardo and Frida Gomez, Mamerto and Sinya Dison, Alma Serrano, Rolando and Fe Miranda, Mrs. Estela Dungka, Rolando and Emily Narne, Arnold and Joscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungka, Nicomedes and Jocelyn Dungka, Helbert and Arceli Dungka, Eleazar and Jocelyn Dungka, Mrs. Virginia Luge, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Old Order of the Ultimum Amorem, Unified Geotest Laboratory, Pops Chicken and Buffalo Wings, Raymond Montemayor, Rene and Rona Palo, Kambeda Puring Karelang Pamilya. Special Intention dari Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jerry Salak, Jessie Salak, Maria Manalo, Alicia Samya, Janet Kakayuran, Romalyn and Rachel Gomez, Mayor and Mrs. Eduardo Di Mandato, Miss Ria Cruz, Nida Silvano, Nestor and Delita Basilio, Jonathan and Jel David, Eliza and John Balason, Kambeda Puring Kareram Pamilya, Kim birthday dari Brian Templo Nuevo, Maria Chanel Jorep Sampang, Esther Torres, Agnes Sarmiento, Emil Manalo. King safe travel ng Micaela Mawanay, King quick recovery dari Brendalyn Dolete, Rodrigo Cortez, Carlota Fernando, Charles and Jean Gabe. At para kin death anniversary dari Esteban Tayag, Remedios Magat, Consolacion Magat, Edgardo, Francisco Herrera, Marvin Tulabot at Sopronio. King Kaladwada naman di Among Gopez, Among Mar Miranda, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Jonicia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Jr., Leonor, Noli Senior, Edwin, Raimundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Eduardo Lee, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Alvin, Francisco, Nicolasa, Teresita, Aguinaldo, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Monica, Juana, Ricardo, Alberto, Froilina, Princess, Alfredo, Lilia, Rudy, Fernando, Rosario, Josie, Cara Luna, Fernando, Eduardo, Angela, Francisca, Juanita, Segundina, Javier, at din sablang mayango na biye. Anting mo meto nga pamilya, talakad tapot, makiabe, kindalita, pamuklat. Lord.
Tiglagyo ng Ipapo, ng Anak, kapo ng Espiritu Santo, Amen. ing grasya ng ginutang Yesu Kristo, ing lugod ng Dios, sa tingsala ng banal na Espiritu, manatiliya kaya kayungan. At keka ang timurin. Pakamalan kong kapatad, misan pa makatipon tamo, king dulang ning ginuban pagmasusyan iting banal na Eukaristiya, king 18 ng Domingo, ning karaniwan a panahon. Kaniting misa, paganakanan ning ginuke katamo, king kasakiman, idala na katamo, king kaimutan, at ikasira ning balang metong. Dapot, king ganaka at kaya pa na pilubluban, idala na katamo, king kabanalan, king ginumismo. Batangan pong maging karapat dapat, si siyang talapa at panyawad talang kapatawaran, ding kekatang kasalanan. Itangan po, magkumpisal Magkumpisal ko. ko kin Diyos sa mayupayang tutu at kaya kayo kapatad. Uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat at mayalawang kakulangan. Ulinitay pa nagapukukan sa kamaryang kapalan mambirhen, karin sablang anghel ang Ponsanto, at kaya kayo kapatad, ing panalangin ko kin Diyos sa ginuta mo. Ing Diyos sa mayupayang tuto, pakalulwa na katamo at kimpangapatawa daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king Biela Nanga. Amen. Pakaluluwa mo kami. Pakaluluwa mo kami. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Pakaluluan mo kami. Pakalulu. Kristo, pakalulu. Pakaluluan mo kami. Diyos, king kakatas-katasan, ating yatong kapayapaan, karing taong kayang kaluguran. Bayang Diyos, malugod ay pa, sambanda ka, pasalamatan na ka, pupurian na ka, paulini, kekang ligaya. Manalangin tamo. O Diyos sa ipami, ding kala mayalang sukad, mamagos lang iba't
surat king kekang kayapan, ban iyatad da kekami ing kekang kapayapan. Ing biyemi, kalamya namang ibat keka. Antabayanan mo ing pamaglakbemi king biye, uling bukod mo king lugod mo ka rin kami, akamtan ing kaganapan. Pasiknangan mo kay sana king lugod mo. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Pamamasang ibat king libro ning Ecclesiastes. Alang kabaldugan ning sabla, alang kabaldugan nga naning talapanaral. Magobra kang alang patugot, kambening belwan at gelingan, at kaybat, ing makinabang, yaytang taong ebitasang memuhunan kapagalan. Iti mo naman alang kabaldugan at makatuliran. Nano mo yung pakinabang ning tao, king sablang depat na at kapagalan, lalam ning mapaling aldo. Kabang mabibiye ka, makoing problema ating kasakitan. Agyang neng bengi, ing kaisipan mo, papay nawa. Ing sabla, pawang kaparangalan. Ingamano ning Ginoo, Salamat kin Diyos. dalit apakibat, nung ngeni damdaman yo ing siwala na, kayo sa magmasyas sa puso. Nung ngeni damdaman niyo insiwala na, kayo sa magmasyas sa puso. Meko keni, magkantata mo king Ginoo, puriyan tayong Diyos amigligtas kay katamo. Lumapit tamo kayo, kambening kapasalamatan, masaya tamong midalit kapuriyan. Nung ngeni damdaman niyo insiwala na, kayo sa magmasyas a puso. Meko keni, duko tamo at sambanya, tara, siklawd tamo kingarapaning Ginoo, ya ing linalang kay katamo, ya ing kay katamong Diyos, itamo ing balen akeyang pagmasabalan, kawan tamo waring kayang ingatan. Nung ngeni damdaman niyo insiwala na, kayo sa magmasyas sa puso. Pakiramdaman yung ngeni ing kayang sasabihan, kayo sa magmasya sa puso, yu sa pagkapusan ing gewadaring pipumpunan yu, karin meriba, inyang atilukin disyerto karin masa, karin inamunan dakot pinyubukan, lipat ning karelang atangalan, ing depat kong mayap para karelangan. Nung ngeni damdaman niyo insiwala na, kayo sa magmasyas sa puso. Pamamasang ibat king sulat ng San Pablo, karing tao, Kolosas. Mipasublyan kayong mebye, kayagom ng Kristo. Inya sukat yu lang panintunan detang bage ayat karin banwa, anong nuya karin i Kristo. Makaluklukya dane ng wanan ning Diyos. Isipan yu lang parati ring bage ayat karin banwa, aliwaring bage ayat chuketi king yato. Pablasang mete na kayo at ingbiyeyo ayat chungeni kaya kayo, makapampanya king Diyos kambe ng Kristo. Dapot king oras amipakilala yay Kristo at yaying biyeyong tune, ikayuman mipakilala kayo kayagom na at karake na king kayang ligaya. Uli na niti, sukat yung paten ing sablang amuyot ning yato ayat tsuke kayo. Ing pamakipangatawan, ing kanongan, ing kalibyan,
ding marawak apamitaning laman, at ing kasakiman. Uling ing kasakiman, metong yang anyo, ning pamanyamba karing idolo. E kayo maglaram king metong at metong, pablasang ilikas yun na ing matwang pangatao kambe na ning sabla ng marawak augali, at migani kayo king bayong pangatao. Itiyeng bayong pangatao, ami babayong alang patugot, at miwawangis king larawanan ning Diyos, alina lang kaya kayo. Kanita, miganap yung belwan nyo tungkol king kayang sarili. Uli na niti, alalang pamiyaliwa ring Griego karing Hudyo, ring may sirkumsisyon o ring ali, ring daywan karing eskwita, ding alipan karing timawa. Ikristo yamong atyo, yaing sabla at atyo karing sabla. Ing amano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Parang alantaya po ing maya pabalita. Katutuan ing amano mo, o Ginoo, pabanalan mo kami king katutuan. Ing Ginoo manatili kay kayo, At kaya kan timorin. pamamasa king maya pabalita agpang kang San Lucas. Ligaya kaya ka o Ginoo. Nga na kang Jesus ning metong nga taong kayabera ring madla, Maestro, yutos mo, king kakong kapatad, king ibiyena kanako, ing dake ko, king banding likwanang tatang mi. Dapot pekibat na kaya, abe, nining tinuldo ka na ko ban maging hukom o ban pirakayan ko kaya kayo, ing kaya kayong mana. At sinabi na karing sabla, manginlag kayo king sablang uri ning kasakiman, uling ing biening tao, eya titikit king kayang pibandyan, no pamanantiti karakal. Kanita selita ng Jesus iting talinghaga, nga na, ing asika na ning metong nga taong mabandi, mi kamasanting yang pupul, nanong daptan ko, nga nang mengutang king kayang sarili. Ala na akong pilulanan king kanakong pupul. Oy ning daptan ko nga na, lasakan ko la rin kanakong kamalig at mitalakad kong lalong mga ragul. Karin ko'y lulan ing kanakong pupul at ing sablang aliwa kong pibandyan. At kay ba't sabihan ko king kanakong sarili, kaswerti mo, at tsunangan ke kay sablang kailangan mo king makabang panahon. Inya magpainawa na kamo,
mangan, minom, at magsaya. Dapat nga na ning ginukeya, mangmang, king bengi muring iti, mateka. Kanino may punteng pibandyan at tinipon mo? Makanyan nga ng Jesus, ing kararasan na ring taong titipon pibandyan para king sarili ra, dapat lami babandi, arapana ning Diyos. Pakabalan kong kapatading mayap ng balita ng kekatamong kaligtasan. Kapurian ka, O Kristo. Mayapayabak po kay Kongan. Maya payabak po. Di pong istorya ko ini maralas ko din ko kwento keng kareng talks ko, kareng pong recollection po, tapong makumbira ko kareng retreats, o kaya miyaliwang okasyon. Pero bala ko, kaya pakinuwento keni. Nga pasibayo, sung kinuwento ko ne, hop! Ngayo, balo ko na kanta, ne po. Atin po kanunan din kasi nga bak, deng mig offer, deng mig pamisa, yapin po rin apostolado ning panalangin. At kay bat, king daratang nga Biyernes, First Friday na naman deng apostolado ning panalangin. May remind ko kayo ning kwento ngayon ni kasi, ting kanong matwang apostolado ning panalangin. At ini, palaping First Friday, sisimbayat mag-Oras Santa. Matwane, millennial siya, ne po. Obra na, pisamban bale namo. Nya ining anak na rugong bunso, nung kanino ya makalukop, kanino ya makatuknang, habis ta sana ba, First Friday na kayong Biyernes, kaya papinipi, ing uniforme ng ima, nga na. Nya malagwa na pong penintun. Nang umena na yung pipian, tinya nga salat king kayang bulsa. Ay, nyata ang pera nga na, kikwane. Ikit ne, loto ticket ya. Makapanawon niya, kapilan niya ini nga na, ha? Nya pan Domingo nga na. Nya malagwa na yung kingway cellphone na, tsaka ni Peki Baluan, nung tinod niya, ne po. Kanyang lawen kay cellphone na, baka yung migising. Ay, nga na, tinod yay ma, nga na, ane po kasaya, lundag na lundag, ninyambut yung loto, nga na, o nang bigla-bigla, bitasana, mig-sink in kayo, problema ini, nga na. Bakit problema? Kasi ma, sakit kayong puso. Pwedeng mabibigla. Pwedeng sobra tula, ne po. Kanya, baka nano kanya, hindi makanakusabihan na tinod niya, king loto. Lula bi kakapatad, Tres Marias la, ne po. Yang gewa na, inaus no rin kapatad na. Titang problema nga na, nanta. Tinod yung loto'y ma, problema ita nga na. Tinod yung loto, nga hindi makwaltata na. Wapin nga na, makwaltata na, pero makanano tang sabyan kayo. Nganim pangane, wapin. Problema yan nga na. O nung may atake ya, imbes na masayat mo, lungkot mo, nga na. Nga nanining libutan, wari kaluguraning mayamong. Puti tayo puntala ni among, impari, ne po. Pasawop ta kaya, nga na. Malagwat salita, mintalaking pisamban. Ibig sabihin ng dayamong. Nga nang among karela, okay mo ita nga na, o neng burikwa, bera kayo, nga na. Bang kanita na maning malyari, ay sasangkan kako, nga na. Balo yun ang milyari, nga na. O sige po nga na rin at lumikakapatad. Lagot salita, mintalak yung bali. Kaya akit na pakarela, o tatsu kayo nga na, o tabi-habi kayo nga na ning matwa, may nga takutan eh. Ay mga nanining pari, mag-jogging ko, ikit ko rin ng anak mo, para ka kano, may kitok-kitok, po tating merienda nga na. Makanyan nga narguning matwa. May pag merienda na naman ning matwa, pinandit, umpisa na ng among. O nga na. Tataya ka palang wet. Loto, nga na. May kibataruging matwa. Ay mo, nga na, tabalo mo. Sorry po, nga na, nung kasalanan king hapong yun, may kulpa nga na. Ay, ali, anargunin pari. Okay mo ito, nga na.
Uwaya mo nga naminan ko tataya ko, kasi sungkay ba't ko sinimba nga na, dalanan kitang magloto kita, bang kanita rugo, eko kalingwan, birthday ko, birthday ning asawa ko, yung anibersaryo mi, ampo yung birthday da rin ng atlo kong anak nga na, bakor kung kalingwan, tataya ko lang tataya nga na. Makanyan nga ning pari. O numong, halimbawa nga ning pari, tinod kang loto. Tinod kong loto? Halika, nga na. Mitutundo na ko kasi. Halika nga, no, numong, halimbawa mo, tinod kang loto nga na, nanggawan mo. Ay, bala ako, tinod kong loto nga na. Magkano waring tiran ko, nga ning matwa. May kiba yining pari. 60 million halimbawa. 60 million? Ali, na naman yung pari, ne? Halimbawa ya ini, example mo, ano mo, nga na. Wapin pala halimbawa ya. Ay, may bukumayataki nga ning matuan, eh. Po niya kakarog niya naman yung pari. Makanahan mo nang isundo. Kakarog salo nga na ning matwa. Anong 60 million nga na, o edi pit ng king 60 million nga na. Maka namin, pitnan nga na ning pare. In 30 million nga na, lulang anak ko, sapo, lulang milyon nga na. Kula na ako nga na, idanak man paboren din niya, nakaluguran da ako. Uy, tangkay nga na ning pare. Tang metong pan 30 million nga na, nano mo gawan mo kanta nga na. Ay, tang metong nga 30 million, mong nga na, kaya. Ano na ining pare? May nga maragul-agul yung mata. Tsaka ano yung narapan din nga lunganak? Dimdam yu ita. Dimdam yu ita nga na. Oy, dimdam yu ita, dimdam yu. Bete yung pari. Yarong kong bete yung pari. Yung kakarugandang may ataki. May ataki. Ing may ataki, ing pari, may manya siya, nebo. O kasi naman niya, mong O ba't iniisip ng tambing, kaya na rin 30 million. Ne. Kim pwede na naman paragulip pisamban. Kim pwede na naman kabit kang livelihood program, scholarship program, vocations committee. Karakal na pwedeng pedinan kaya 30 million. O neng, kakuyo nga na. Ita, may manyas siya. Makanya niya mo wari, kaya katang ebanghelyo nga niya po makanyan niya po. Karakal na kanunin pupul na. At inisip na, kakukad niyan nga na. May ka-problema ya papin eh. Bakit? Malatila ka rin kamalig, may pagyu, ingke yung pupul. Kapatad, nung kisa pakanan itang kayang kamalig at ita sinobra ka rin, pemyena na, problema pa ita. Alina, niya po. Unang pinroblema na ngayon naman, problema. Nyalasakan ko rin yung mga lating kamalig rin. Mitalakad kong maragul nga na. At karin ko kabit nga ganaganang pibandyan ko. Kay batsabyan ko kayong sarili ko. Kaswerte, no? Mag-anak ka mo, minom at magsaya king makabang panahon nga na. Uning may kibat yung gino. Mangmang. O di mong ngenimbeng sabyan ko keka, ngatena ka. Kanino mirasip pibandyan mo? Kanino yung makinabang ka rin nga na? Pipaten-patenda pa yan, maging gulo pa yan. Ale, kaluguran kong kapatad, beto yung masanting nga paganak ka kay katamo. King ingbieta mo, nepo, kailangan na mo kakarampot. Pero, ing turo na kay katamo, magumpisa niya nga naktamo, balutan niya man din very basic ya. Pero nang kay, akakalingwan tayo. Eware, ngarapureng makatwa, dintang kaketi baboyat, wala kang darala, makokang alamuring darala. Ne? Unanan mo pinaman. Anak tapa pong malati, tuturudan na rin pengarita kay katam. Sungmamangan mo, kumakamu ketang agyumong, gisangan nga na. Kamanyayang nga na keka. Kamasaklo,
mata. Eka masaklo mata. Nang kay kem pamangan, eko mangar kem paring mataba. Potang muntahe kem buffet, ay kanya manay ne. Nung apulo lareta, ay buri ko ini. Ayun si favorite ko nga na. Potang kay kanita, ay manyaman niya pangaluto. Hindi ko man namunena naman. Kuanan. Potang bandang tawlim, pinggan mo, buffet table niya naman. At sungang ka rin, nepo. Potang kay kanita, potang mangan ka, karo, kapurut nani, takapurut nani ito. Nyay kang migtawo, akit mo, anakarakaling kanyo. Ing pamangan, bastos. Ing pamangan babi, nepo. Biras mo keng kanyo, nga tamo. Pag hinayangan mo, bakit? Kasi nakarakal, ing mga sayang. Kaluguran kong kapatad, potang masaklo ka mata, ing kay burimu kekangan. Burimay ta. Ale. Pero, ing kutangken, naman nung nano yung burimu. Nune, nanuwaring talagang kailangan mo. Tamong kailangan mo. Kasi yung kailangan mo, hindi mo very basic mo. Biblasan, pamangan, inuman, salilungan. Yapi na ganta. Food, shelter, clothing, nepo. Yapi na ganta. Pero sungkit nan may nanong buri mo, nakalapurin. Nagkay karanasan nyo ini, makipag-birthday ka, bigla mo nga isip, sali ko pang malan nga mo. Sali ka, metong mong imalan pakipag-birthday me. Pero pati ngapon ka sumar. Bakit? Kasi itang pera mo, hindi mo burimata, niya pati ngapon ka. Pero di nanda kang pera, budget, salwan mo yung buri mo, palagi ako salwan nyo nga dito. Pero ikutang, nung 5 na rin nga pili mo, sulod mo nga nanagnan. Sulod mo lang. Alihin mo lang. O iting makasayang ka rin. Uling buri. Pero ito metong mo, yung kailangan mo. Metong mo. Yamong kailangan mo ito para kitang party. At tatandaan niyo po last week, nano yung kasing ebanghelyo ta last week? Ay, ginuko na. Last week ya pa yan. Baluye. Nano yung kasi? Ipami at sukabanwa. Pare. O yan ang ebanghelyo ta last week. Pansinan niya yung tiro ng pangadining ginuke katamo. Ibyemo kaya kaming kakanan miking. Yan ang sinabing bulan-bulan, banwa-banwa, mile-milenya. Inganyawaran mo, ing kakanan miking aldo, ngeni mo. Kaya bukas, ing next month, tampong next year, nepo. Ing kakanan miking aldo, ngeni. Uling, oy tamo, ing kailangan mo. Oy tamo. Anyapin, kamarakal, anyawaran, nepo. Kadakalaburi. Nga pinuyan ng pagganakana ni nga pong ginu ke katamo. Kaluguran ko kapatad, makontento ka nung nano, ingat sukeka. Mo sasayangan. Uling itang misasayang ken dapat para ka rin ng aliwa. Dapat bidadake na iti karing aliwa. Po kalingwan seminarista pa mo, o neng baloy ng paring mataba, manyaman niyang mga nepo, nakarakal yung kempinggan ko. May lulaya siguro yung mako nga na, gisangan mo yan nga na. O rin kinawana ko naman, hagisan mo pa yan, nga na. Karakalema nga na, mo sasayangan yan, nga na. Karakalema mga kita king Mindanao, nga na. Kabang mamangan ko, sugisan ko ini nga, kung mga laring tao Mindanao. Pero mahalo ko yung buri ng sabihan, po. Itang mo hagisan kasi dapat pakinabang nanda na, dingaliwa. Dapat nabang nanda na, dingaliwa. O ining pagganakana ni nga pong ginuke katamo. Nang kay, gustong balo mo nung nano mo yung kailangan mo, maging simple mo, ing biye mo. Nang kay, kami rakala stress, kami rakala pressure, na dapat ating kamakanini, dapat ating kamakanita, burikita, lako pa, burikita, kapila kami kamakanyan, burikita, sana may kamakanyan ko nga mo. Hanggang kitang nakakaragula stress, kembye. Habang dapat, simple mo, at suna kayong kailangan mo. Bigit pa, ketang kailangan mo yung atsu, keka. Anyapin nga nanitang kantang paborito ko mo naman, simpleng buhay ay kay ganda. Mayroong ngiti,
mayroong saya. Lahat ay di magagawa, lalo na't simple ka. Papalyar yan mo ganing sa blambage, basta simple ka. May ngarya mo po kening kwento ngayon ni. Di po kanong adong mikaluguran, Pedro, po Judas. Misa na bengi, kapitangang bengi, kaila po kasi, manasan la. Misa na kapitangang bengi, tara na nga na, may ako na la. Makapagmulala at napong karakalayasan. Anyapin, pamampusin laging aldo, kakmuno ring banyera ra, kakmuna yung karelang bangka. Ay, mulitan na nga na po, tamadisgrasya ka tapakeni nga na. Malagwat salita, minuli na la. Mipit na la, tunggalan lang banyera. Ining Pedro, binyan na okay ng asawa na yan ang bala. Tindano rin nga liwa, kanando rin nga liwa, nepo. Tsaka nepo mintaketang kayanduyan. So, duyan-duyan yung makanyang parehapay naway, kiraki-raya. Datang yung Judas, nga na. Pedro, kanang kakir. Ay, nga na, duyan-duyan ko nga na, sunlag ningal do kanyan, masantinging sunrise, nga na. Muiket, karakalasan, nga na. Tara na, talakad na kakyan, nga na. Manasan ka tapa. Ay, nga nang Pedro, karakal ko nasan, sapat noreta kaya kaming mipapamilya, nga na. Ay, bulala ka talaga. Manasan ka tapa, dakalpasan ken dagat, nga na. May kibat kay Pedro, o nanang kunoman dengasan, nga na. Siyempre nga na, sundakal kayasan, nga na, dakal ka panakitan, dakal ka pera. O nanang kunoman den dakal pera, nga na nining Pedro. Sundakal ka pera nga na, makasalingan da kalabang ka. Una nang kunoman din da kalabang ka nga ng Pedro. Sundakal ka bangka nga na, manupa na kamong manasan nga na. Una nang kunoman din da kalamanasan nga ng Pedro. Putang dakal na kamanasan nga na, ila nang mag-obra para keka. Para nano nga ng Pedro. Bang kanitay kakanta nga na, kirakera na kakenduyan nga na, tsaka mo niya panenayan ing sunrise. May kibat kay Pedro, o nanuwaring gagawan ko ngayon eh. Sungayay ko, bahala na kayong gana ako ka rin. Talakad tana, sasalpantaya ko, King Diyos, ipang mayupayan. po, linalang kimbanwat yato, at kang Yeso Kristo nga nakabugto nga ginuta mo, pengagliking upaya ni Banal Espiritu, mibait kang Santa Maria Birhen, linasa lalo ng upayang Ponsyo Pilato, mi pako king krus, metet mi kutkut, tinipaya ka ring mete. King katlong aldo, sinubliyang mebye, paypay ta sa banwa, makaluklok wananin Diyos, ipang mayupayan tutu. Ibat ka rin magbalik ka naman kiti, bamukum karang biyempong may nga mate, sasalpan tayo ko kin Banal Espiritu, kin Santa Iglesia Katolika, kin pamisamak de Santos, kin pangapatawad na rin kasalanan, kin pangasublidang meding mete, at kin biye alanganga. Amen. Ing pamanalangin King Diyos, mga baldugan, pamagkatiwala karing kekatang sarili king kayang lingap at pamagdala arapana, karing pamangailangan ng Santa Iglesia, ding kaparatang tao. Ngatangan pong sumabi, Ginoo kekake manalig. Ginoo kekake manalig. Para karing mababalisa, paulining material abage, ding masisindak karing karelang obligasyon, ding gigisan karing karelang sarili, kingalang kupas sa pamanipon pibandyan, manalangin taking Ginoo. Ginoo kekake manalig. Para karing parating alang sapat na oras, ding magobrang sagad king kamatayan, ding mayang ubye kasalungsunganing karelang obra, manalangin taking Ginoo. Ginoo kekake manalig. Para karing may bating nga tula king bie, ding makiramdam kenuman, ding alametong mang makiramdam, manalangin taking Ginoo. Ginoo kekake manalig. Para karing alang panaligan, nunemo ing karelang sarili, ding alang tiwala karing aliwa, ding magduda king sabla, at king balang metong agyang king karelang sarili, manalangin taking Ginoo. Ginoo kekake manalig.
para karing makisabwatan at magtangkang emayap, ding poeta at artista, ding sirana paninap, at ding matulana king karelang sarili, manalangin taking Ginoo. Ginoo kaya kake manalig. Tanggapan na saning Diyos ing kaya katang kapasalamatan, at yulino sana king kayaryanang maligaya ring kapatadtang meyang unabye. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo kaya kake manalig. Ngeni adwanta mo ing sarili tang kapagnasan. Ginong Diyos, kaya kake manalig, sana'y kekeng maging tune, pibandyan, tula at ligaya, ika, ngenit manggaman, king alananga. Amen. Manalangin kayo, kapatad, bandeting kakatamong daon, matanggapla arapaning Diyos, ipang mayupayang tutu. Tanggapan niya saning Ginoo'y tindaong karinggamat mo, king kapurit kaligay ning kay lagyo, king kaya katam kasaplalat ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo, mapamakalulong Ginoo, pabanalan mo reting ayin at bustan mong iting espiritual ming sakripisyo, gawa na kay ngalananggang regalo keka,
Itingan po aduan mi, king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginu manatili kaya kayo. At kaya kan timorin. Yat nayo rem pusuyo. Makayat nano king ginu. Pasalamatan tayong ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos king alananggat lubos mayupaya. Ing sabla-sablang bage, malati at maragul, itigan dapat mo. Ing pamanaliwa ning panaon kalel dot kauran, pamintwana ing batas mo. Ing tao may gawaya king kekang wangis, at mi pagkatiwalan king lelangan kambening sablamong kapag mulalan. Ya ing maging talasuyo mo, magari king sikluban king lagyo mo, at pupuryan ing kekang ligaya king sablang dapat mo kapamilata ng Kristong ginumi. Puryan da ka Ginu, kambering sablang anghel king karelang dalit ning tula niyang amingan manalangin. Nuya ing banwalit, nuya ing yatu, king kekang ligaya. O sana, king kakatas-katasan. O sana, king kakatas-katasan. Luwan ing daratan, king lagyo ning ginuon wanya. Luwan ing daratan, king lagyo ning ginuon wanya. O sana, king kakatas-katasan. O sana, king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan ulinita pagparalampumi pabanalan mo sa retingain king ambun ning espiritu mo ban para ke kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya't manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa kinwaning tinape at kabang pasalamata na kapiraso ne at binyene karingke ang disipulos nga na tanggapan niya iti ikongan at kananye iting kana kung katawan hamidaon para ke kayo. Makanyan mo naman kay batdang minapon, kinwaning kalis. At kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene, karingkeyang alagad, nga na, kwananye, at minum kayo kaniti, ikayungan. Huling iting kalis, ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan, amibubu para ke kayot para karing dakal, para king kapatawaran, ding kasalanan. Daptan niti, hanting kapigaganakan kanako.
Misteryo ning kasalpantayanan. I Cristo medea, I Cristo mabea, at datang yang pasibayu. Ini ang ening gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye daraon miya keka o ginu ing tinape ning bieting kalis ning kaligtasan. Layon dakang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ginu ing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilogayatu baniganap me king lugod. Muna kambening kay kaming Papay Francisco, Florentino ing kay king Orsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanayan ing pangasubling miye at ding sablang meyang unabye amenalig king kay kang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mumi, pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga. Kambening nuana Virgen Maria induning Dios. Kambenang San Jose ingmal ng esposo. Ring nuana apostoles at ding sablang santo sa mematula keka king keka baning panahon. Layon puryan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana kambena at kaya, o Diyos, simpang mayupayang tutu kagum ning Espiritu Santo, kay kaing sablang dangalan at ligaya, manggaman king alanangga. Manalangin ta king ginuing biyen na ing kakanantamo king aldongeni. Datang ke kami, ingkayaryanmu, mi pabintuan ing lubu. Ketiking yatu at king banwa, mi pabintuan ing lubu. Kakanan mi King Aldo ibiemu ke kami King Aldo at ipatawad mo ke kami ding salami keka anting pamamatay
sala ke kami, emuke ipay saul king tukso, nunay kabuski Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malagod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king saok ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mi pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paneenayan mi ang nuwan na paninasan at panyatang ng Yesu Kristong ke kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, nating kayo payan at inligaya, manggamang king alangang. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngeni sasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babyeku kaya kayo. Mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, adagpang king kaya kang kaburian, mayapan mo'y mikakapayapan at pamisan metong ya. Ikang mabibiyat magari manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapan ing Ginoo manatili sa kapilanman ke kayo. At kaya kan timorin. Ipakit tapoy mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po ke kongan. Niyo'y kordero ning Dios, niyo'y milalako king kasalanan ning yato, nuwan laring mayayaos king dulang ning kordero. Ginoo, yak matampan tanggap kaya ka, dapat igkas may nga mano mo, kumayap na Ang ako. katawan at daya ng Kristo, ingata na katasan at isadsad ang gaking diyalananga. Amen. Ing katawan ng Kristo, Amen. See
Kaya kayo pong kapatad mi nga tsuking karelang pibale-bale, na yeme katanggap kin banal a komunyon. Abayan niyo ko pong manalangin kin dapat ning espiritual a pamakinabang. O Yesus ko, sa salpantayan ng kuking at tsuka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka may gitkin sablambage, at pag nasangkuin tanggapan da ka, dapat pauli na ningin pinandit, era kaya tanggap kin sakramento, ume ka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulan da ka, bala mo mawari at tsuka ka rin, at pakisan metong ken lubusan in sarili ko kaya ka. Mo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko kaya ka. Amen. Manalangin tamo. O Ginoo, pagkalob mo kay kami, ingsi kanan ning bayong biye, kapamilataning kalam na ni Eucharistia. Ipamingwa mo kami king lugod mo at isadya mo kami para king alananggang pamanatbos. Titingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Kalupa na po ni nga banggit ko king umilyanan din, First Friday, ken darat nga biyernes, sanya abak ya pasibayo ing misa. 6 a.m. yapin po ing oras santa at kaybat po alas 7 ing misa. First Saturday mo naman ing debosyon king Wana Birhen, alas 7 yan naman po ing abak ing misa king Sabado. Ing Ginoo manatili kaya kayo, At kaya kan, Timore. petisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukan berin kaya kong familia kilagyoning ipam po ning anak, po ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daw ne, umetana, king kapayapan. Salamat kin Diyos. Maya payabak po, kay kongan. Maya payabak po.